kita mulai ibadahta i bas wari enda, mari radu ras kita lebe ertoto, toto kita. Bapa i bas Kerajaan Surga, kataken bujur kami man bandu, kerna pagi wari enda enggo ka banci kami pulung i bas Zoom meeting enda, Tuhan. Terbatas kami, Tuhan, i bas situasi bagenda, sangana pandemi COVID-19. Tapi tek kami, kami semakin dekat ras Kam, Tuhan, janah pagi wari enda pe kami ertoto, pasu-pasu kebaktin kami, Tuhan, i bas wari enda, khususna kami ertoto man pandita kami, Pandita Manungkalit, si melayani kami i bas wari enda. Bereken kata pergegeh man kami kerina, Tuhan, gelah kami banci kuat dalam menjalani hari-hari enda, Tuhan. Bage pe kami ertoto man kerina serayan Tuhan, ras tim multimedia si bertugas bas wari enda, Tuhan. Pasu-pasu kami kerina, gelah banci erdalan alu mehuli. Enda pertoton kami, Bapa, enggo kami sikap begiken kataNdu. I bas gelar Tuhanta Yesus Kristus, enggo kami ertoto. Amin. Man bandu Mama, pertua Bapa Edo banci teruskenndu. Enggak, Andiko dulu, Andiko dulu. Nyanyian pujian dulu, Andiko. Oh. Selidiki aku, lihat hatiku. Apakah ku sungguh mengasihi-Mu, Yesus? Kau yang Maha Tahu dan menilai hidupku. Tak ada yang tersembunyi bagi-Mu. Selidiki aku, lihat hatiku. Apakah ku sungguh mengasihi-Mu, Yesus? Kau yang Maha Tahu dan menilai hidupku. Tak ada yang tersembunyi bagi-Mu. Telah kulihat kebaikan-Mu yang tak pernah habis di hidupku. Ku berjuang sampai akhirnya Kau dapati aku tetap setia. Telah kulihat kebaikan-Mu yang tak pernah habis di hidupku. Ku berjuang sampai akhirnya Kau dapati aku tetap setia. Dan bila saatnya Kau datang menjemputku dalam terang-Mu, Kau kan dapatiku setia lakukan firman-Mu. Telah kulihat kebaikan-Mu yang tak akan habis di hidupku, dan setia. Bapa, ku mau terus setia. Ajarku, ku mau terus setia. Ikuti yang Kau mau, agar ku tetap setia sampai pada akhirnya. Ku mau tetap setia. Ku mau tetap setia. Bapa, ajarku untuk tetap setia. Tetap setia. Turang ras senina i bas Tuhanta Jesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. I bas bena kebaktinta, mari dage sidengkehken penekanen momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanan gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. Penekanen momo si pemena, sehubungen terbitna peraturan pemerintah kerna pemberlakuan pengaturan kegiatan masyarakat, tah pe PPKM darurat, si mulai berlaku tanggal 3 Juli 2021. Maka kegiatan ibadahta i bas kebaktin Minggu tanggal 4 Juli 2021 wari enda ilakoken secara Zoom. Pendeta, serayan Tuhan bage pe pertua diaken si bertugas i bas minggu enda melayani jemaat Tuhan kerina arah rumah masing-masing nari. Bagi enggo sieteh, tujuan PPKM darurat enda gunana memutusken mata rantai penyebaran COVID-19. Jadi, endam gelah enggo kita maklum jemaat Tuhan perpulungen Pengumben. Selanjutna, enggo lit 31 kalak jemaat runggunta Pengumben si terpapar COVID paksa enda. Banci kubacaken tah lit pagi tah kai kurang, banci kari ralatndu bas kesempatan si deban. I bas Galilea nari si terpapar COVID, emkeken Bapa Cika Tarigan, Bapa Javier Sinuraya. Sektor Jerusalem, Bapa Arista Sinulingga, Nande Arista Sinulingga, Bapa Debri Tarigan, Nande Debri Tarigan, Matius Tarigan. Nande Oca Oci Sembiring, Pertua Bapa Rahel Sinulingga, Rahel beru Sinulingga, Karin beru Sinulingga, Bapa Ruben Ginting, Bapa Saira Sinuraya, Diaken Nande Tasa Surbakti, Chelsea beru Surbakti, Unike beru Surbakti. Betlehem, Nande Eka Sembiring, Bapa Gabriel Ginting, Nande Gabriel Ginting, Naras Bapa Gatra Singarimbun, Diaken Nande Gatra Singarimbun, Gatra Singarimbun, Tilda Singarimbun, Harapan Kita Sebayang, Bapa Reta Maha, Nande Reta Maha, Bapa Fanya Maha, Nande Fanya Maha. Nasaret, Nora Nande Dimi Purba, Edward Revalino Perangin-angin, Nande Ita Sitepu. Permata, Alen Sembiring Brahmana, Kristina beru Sebayang, janah lit kekelengenta si mbaru denga dung operasi, emkapken Yahnita beru Sembiring, gundari dalam penyembuhan. Maka man banta jemaat Tuhan, ertoto kita gelah kekelengenta enda lampas sehat. Momo selanjutna, emkapken diakonia nari, enggo idilo Dibata kekelengenta nini tikan Heni arah nande, i bas wari Rabu tanggal 30 Juni 2021 i Batu Karang, Kabupaten Karo, i bas usia 93 tahun. Janah enggo ikuburken wari Jumat 2 Juli 2021 i Batu Karang. Man banta jemaat Tuhan, ertoto kita, gelah keluarga enda lampas terapul. Terakhir, engkapken kerna sidang awanta. Sue ras momonta minggu-minggu si lewat, maka wari enda, Minggu 4 Juli 2021, enggo kenca kari dung kebaktin Minggu, silakoken sidang musyawarah sidi tah pe sidang awan i tengah-tengah runggunta. E maka asa bancina kerina jemaat Tuhan, mari kita muat bagin i bas sidang enda. Janah sitotoken acara enda banci erdalan alu mehuli. Sibar momo man banta bas minggu enda, Tuhan memberkati kita. Selanjutna, emkapken, lupa kami kerna sada nari kerna diakonia, enggo idilo Dibata kekelengenta emkapken Nyonya Arpen Sebayang. Janah pe enggo ikuburken piga-piga wari si lewat, enda pe ertoto kita, gelah keluarga bage pe Arpen secara khusus, lampas kam terapul. Enda momo man banta, jadi selanjutna ibacaken kami jenda kerna kata penaruh ku kebaktinta. Kekelengen ni Tuhan, minggu enda igelari Minggu Peningkatan Ekonomi Jemaat. Enda salah sada minggu khusus iaturken gerejanta guna banci mereken pengertin ras penjemba kerna pentingna peningkatan ekonomi jemaat. Salah sada dampak rehna Berita Si Meriah ku bas kegeluhen e me mabai reh sikapna ras reh pentarna kita ndarami ras mereken ulih pencarinta. Alu bage terpuji gelar Dibatanta. Mari dage ras kita kerina ersembah man Dibata si Badia i bas kehamaten ras keriahen ukurta. Tuhan Yesus memberkati. Jemaat Tuhan, asa bancina perpulungen radu ras kita teris, janah mari dage radu ras kita rende Kitab Ende-enden nomor 368, bait pertama ras kedua. Sipuji Tuhan Dibatanta. Mari dage senina ras turang si kelengi Tuhan, si benaken kebaktinta. I bas gelar Dibata Bapa si masu-masu kerina pendahinndu, i bas gelar AnakNa Jesus Kristus, si tetap erdahin guna kiniulin manusia, ras i bas gelar Kesah Si Badia, si tetap mpelimbarui gegeh ras kepentarenndu. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, ras i bas Tuhan Jesus Kristus nari, i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kam kerina gelah. Amin. Amin. Percuma kap mencari alu latih pas medak dingen melawen tunduh. Sabap Tuhan mereken rejeki man kalak si ikelengina, tupung si ikelengina tunduh. Masmur 127 ayat si peduaken. Ngaloi Kata Dibata si jadi invokasionta wari enda, mari dage sipuji ka Tuhan rende kita i bas Kitab Ende-endenta, nomor 255, siendeken kari ayat sada ras si peempatken, Talenta. Banci kam kundul. Senina dingen turang si ikelengi Tuhan, seh paksana kita ngoge Kata Dibata bagin si pemena i bas minggu enda, si nibuat i bas Padan si Mbaru Kitab Lukas, bindu ntah pasal 16, ayat 10 seh ayat 15. Lukas 16, ayat 10 seh ayat 15. Enda ogeken kami Kata Dibata enda secara tunggal man banta kerina. Tutuslah i bas si kitik. Ise pe si tutus i bas si kitik, tentu tutus pe ia i bas si mbelin. Ise si la bujur i bas si kitik, tentu pe la ia bujur i bas si mbelin. Dage, adi la kam tutus i bas erta doni, labo si tuhu-tuhu. Janah adi la kam terteki nandangi sikerajan kalak, ise nge si nggit mereken ertandu jine man bandu? Labo mungkin sekalak juak-juak dua tuanna. Sabap adi bage, uga pa pe nembeh atena nandangi sekalak, janah sekalak nari ikelengina. Sekalak ihamatina, janah sekalak nari ihinana. Kam la banci erkeleng ate man Dibata, janah erngena ate man erta doni enda. Kerina si ikataken Jesus ibegi kalak Parisi. Perbahan ia rangap nandangi duit, e maka icacina Jesus. Tapi nina Jesus man bana, "Kam pekulah-kulahndu bujur i lebe-lebe jelma si nterem, tapi iteh Dibata nge isi pusuhndu, sabap kai si meherga iakap manusia, la kap lit ergana i bas Dibata." Seh jenda pengogenta si pemena i bas minggu enda, ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Haleluya, haleluya, haleluya. Mari sipebulat ukurta ras kita ertoto guna ngaloken Kata Dibata. Toto kita. O Tuhan Dibata, Bapa kami i bas Kristus Yesus Tuhan kami, kataken kami bujur man baNdu, sebab i bas keleng ateNdu, i bas paksa enda, pejumpaken Kam i tengah-tengah runggun gereja GBKP Pengumben. Gia i bas kami jumpa ngelakoken ibadah kami, rikut situasi paksa enda si jadi, kami jumpa secara virtual erkelangken Zoom meeting. Tapi tek kal kami, Bapa, la enda ngurangi kiniteken kami i bas kami ersembah man baNdu. La ngurangi semangat kami guna erdibataken Kam tengah-tengah kerina kondisi situasi si terjadi. Tapi tek kal kami, i bas iketen persadan si nteguh si enggo ibereken Kam man kami, tetap erburak semangat kami rikut pe terus kami nggit erlajar, barusna kami nggeluhken kegeluhen selaku anakNdu, janah palas erlajar emkapken kataNdu. E maka paksa enda, i bas kerina kecibal kami, pulung kami, janah enggo sikap kami ngaloken kataNdu, erkelangken kemahenNdu, ngeranalah Tuhan man kami. Kami, anak-anakNdu, enggo sikap megiken ngaloken kataNdu. I bas sada gelar kami ngendesken pertoton kami, Yesus Kristus, Tuhan Juru Selamat kami. Amin. Perpulungen si ikelengi Tuhan, sope denga ituriken kami Kata Dibata si jadi palas renungenta, mari dage kentisik sibuka ka lebe pustakanta si nen palas Kata Dibata si jadi renungenta enda ibuat i bas Kitab Padan si Ndekah, Kitab Ulangen, Ulangen 28, ayat 1 seh ayat 14. Ulangen 28 ayat 1 seh ayat 14, janah enda pe iogeken kami secara tunggal man banta, bagenda nina Kata Dibata. Adi ikutkenndu Tuhan Dibatandu, dingen alu tutus ipakendu kerina perentah-perentahNa si kubereken sendah man bandu, ibanNa kam jadi bangsa si mbelin asang bangsa-bangsa si deban i babo doni enda. Ikutkenlah Tuhan Dibatandu, maka kerina pasu-pasu enda jadi sikerajangenndu. Tuhan masu-masu kota ras jumandu. Tuhan masu-masu kam, ertuah, bayak maka nterem pupusndu, melala pagendu, melala lembundu ras biri-birindu. Tuhan masu-masu sinuan-sinuanndu, ras pangan si ibahan i bas sinuan-sinuan e nari. Tuhan masu-masu kerina pendahinndu. Tuhan naluken musuhndu adi iperangna kam. Iperang musuhndu kam arah sada dalan, tapi kiam ia nadingken kam alu marpar-merap. Tuhan Dibatandu masu-masu pendahinndu, ras ndemi lumbung-lumbungndu alu gandum. Ipasu-pasuNa kam i bas negeri si iberekenNa man bandu. Adi ikutkenndu Tuhan Dibatandu, dingen ilakokenndu kerina perentahNa, ijadikenNa kam jadi bangsaNa jine sue ras si enggo ipadankenNa. Adi ikutkenndu Tuhan Dibatandu dingen ilakokenndu kerina perentahNa, jadikenNa kam jadi bangsaNa jine sue ras si enggo ipadankenNa. E maka kerina bangsa-bangsa i babo doni enda ngidah maka Tuhan enggo milih kam jadi bangsaNa, janah mbiar bangsa-bangsa e man bandu. Tuhan mereken man bandu nterem pupusndu, lembu ras page i negeri si ipadankenNa man nini-ninindu, maka iberekenNa e man bandu. I bas paksana, ipesusurNa udan i bas perbendaharan kinibayakenNa i langit nari, dingen ipasu-pasuNa kerina pendahinndu, maka banci kam minjamken man bangsa-bangsa si deban. Tapi la kam perlu minjam i bas bangsa si apai nari pe. Tuhan Dibatandu mahan kam jadi ikuten bangsa-bangsa si deban, labo jadi bangsa-bangsa si deban, labo jadi bangsa si ngikut-ngikut. Lalap kam menang, la pernah talu. Adi ikutkenndu alu tutus kerina perentahNa si kubereken man bandu i bas wari enda. Tapi ula ndigan pe ilanggarndu perentah-perentah e alu dalan si apai pe, ntah nembah dingen erdahin guna dibata-dibata si deban. Seh jenda pengogenta si peduaken sekaligus si jadi bahan khotbahta i bas minggu enda. Janah bapa nande senina ras turang si ikelengi Tuhan, si jadi temanta minggu enda emkapken tutus erkiniteken ras erdahin. Tutus erkiniteken ras erdahin. Enda si jadi temanta. Kata pemena lebe ikataken kami, Syalom, mejuah-juah man bandu kerina kekelengen kami i tengah-tengah runggun gerejanta GBKP Pengumben. Salam sehat, Salam tangguh man banta kerina i tengah kondisi situasi si jadi man banta. Tek kita, i tengah kondisi si bagenda rupa, i bas erbage keterbatasen si jadi man banta, terkhusus guna ibadah pe, bagenda me bentukna si arus silakoken i tengah situasi enda. Tapi rikut ras pertotonta, la e ngurangi spirit semangatta guna tetap nembah man Dibatanta. Sebab tek kal kita, amin kai kal pe si jadi ras uga beratna pe situasi enda, maka Tuhan tetap nge engkelengi, nemani ras nampati kita. E maka, i bas paksa enda, iingetken ka kita i bas Minggu Peningkatan Ekonomi Jemaat, gelah banci pe tetap teridah kita menjadi anak-anak Tuhan si banci kreatif, banci inovatif i tengah kondisi si genduari. Bukan anak-anak Tuhan yang meratap, yang mengeluh, yang pasrah dan pasif i tengah-tengah kegeluhen ketika berhadapan ras situasi si la bage arap lagi ntah la bage ukur. Tapi kita diharapkan tetap menjadi anak-anak Tuhan yang optimis, yang tetap banci setia, tetap tutus. Enda me temanta sekalenda, gia mungkin melala hal si la bage arap, la bage ukurta si jadi. Guna si e dage, senina ras turang, adi manjar-anjar siuri bahanta sekalenda, i bas Tuhan ngingetken kita kerna tutus, kerna kata ketutusen erkiniteken ras erdahin. Enda disungkun kita lebe, kai nge tujun geluhta, ku ja nge sura-suranta, kai nge arapenta. Aku yakin maka kerina kita erpengarapen ersura-sura uga gelahna mehuli atau baik. Adi basa Karo, jore min aku ateta. Sikap min geluhku. Sejahtera, dame, aman, sehat, adi masalah kesehatan ndai pe kerina. Artinya semua yang baik si tentu e menjadi sada pengarapen, bahkan menjadi tujuan yang kita mau tuju. Tentu e kerina mehuli. Janah i bas si e pe kerina tentu lit ka dua gendangna si enda. Ketika menuju ku bas tujun si e, gelah jore ndai uga nge carana. Sebab lit ka nge tipe jelma enda maka meter atena jore, seh makana la ka atena berproses. Jadi, enda istilahna bage instan, cepat saja. E maka pertotonta pe, "Tuhan, bereken min man bangku rejeki, bereken min man bangku sehat mejuah-juah aku, sikap geluhku, jore aku." Nah, mungkin pertanyaanta kan nggak salah, Pendeta. Ketika ada doa seperti itu, oh tidak, tidak ada yang menyalahkan doa-doa si bage rupa. Tapi ketika i bas pengertinta, kita meminta Tuhan bage ateta-ateta pemere Tuhan e, bage ukurta, je si pindo, je iberekenna, atau dalam bahasa umum, tanpa kita melakukan proses menuju ku si e, em si ningku menjadi kesalahan. Dan dampakna ini kita hanya i bas konteks instan berpikirna. Meter ateta jore, janah i bas si benar ka nge kari siandalken Tuhan. Maka kai ulihna adi kuinget nai, genduari dah dulane bulit e, tapi enda me mengubah mindset, paradigma berpikirta saja. Masa barenda dah kam lit istilahna SDSB. Sumbangan, kai gelarna ndai? Bagi Nai porkasna ka lebe dungna SDSB nina, e maka lit lagu. Gelah atena jore. Nipi aku nangkih kapal terbang, nina idah kam. Jadi, nipi ia nangkih kapal terbang, kabang-kabang. Enggo, e makana rukur ia, janah ukurna enggo gawah-gawah. Sebab yakin kal ia makana enda pemere Dibata, bage kam kuak bas ukurna. E maka, i bas si pasangna SDSB ndai nomor kapal terbang, e maka enggo kabang-kabang bage perukurenna, enggo terbayang-bayang ia, kujah me pagi aku, enggo bayak aku, enggo jore ndai nge enda kerina nina. E bagem ia, en ka insan ndai. E maka dungna apa yang terjadi ketika, ya, bahasa paksa si ndarat la nomor kapal terbang, tapi nomor kupu-kupu nina. Radu-radu terbang nge. Saja intina la ndarat bagi iarapkenna ndai. Apa yang terjadi? Enggo salah kerinana. Termasuk Dibata pe banci salah. Dan dampak orang berpikir bage, akibatna, arapenna jore, tapi ulihna murde. E makana la ate Tuhan ku je kita. Bukan salah kita membuat suatu rancangan ke depan, tapi tetap harus i bas kai si enggo itetapken Tuhan, berproses. E makana, si em sekalenda ate Tuhan iajarina kita erpalasken katana, uga kita menjadi anak-anak Tuhan si tetap nuduhken keberadaanta si tutus bas erdahin, gelah seh kita ku bas tujunta, hidup baik, sejahtera, dame, ras bahasa Karo katakenna nggeluhta jore, bukan murde. Mari sinen manjar-anjar bas pustakanta. Erpalasken dua bagin si enggo isehken man banta i bas bahan baik ogenta si pemena ras bahan khotbah. Subuk bas Lukas 16 ayat 10 seh 15, ras pe Ulangen 28 ayat 1 seh 14. Dan ini kan menjadi dasar kita hari ini. Untuk ngidah si bas tujunta gelah jore ndai kita, gelah sikap ndai geluhta, lit ate Tuhan iingetkenna kita, "Nakku, hidup ini penuh perjuangan dan harus melalui proses yang panjang, tidak instan." E maka tetap harus kita erdahin, tetap nge enda kita harus erbintuas, kita harus terus berjuang berkeras ndalanken si e, janah ngelakokenca harus ipake dengan kata tutus ras setia. Adi i bas kitab Lukas 16 ayat 10 seh 15, si jadi bahan pengogenta i bas wari sendah, enda cukup menarik si ikataken i bas si e. Kai si itekanken i bas kitab Lukas, emkapken lit lima poin. Pemena kelebe i bas kata tutus, i bas hal si kitik. Tutus, bujur, e maka si peduaken terteki, si peteluken ola lit dua tuanndu, sebab akan berdampak kam memilah pikiranndu, bahkan memuji yang satu, menghina yang lain. E maka hanya satu tuan, dan itu diperbandingkenna kari antara Dibata ras mamon atau uang. E maka si peempatken ola rangap, si pelimaken ikatakenna, ola pekulah-kulah. Enda i bas pengogenta si pemena. Nah, bas konteks pengogen enda ate kami, mabai kita menjadi, ini menjadi senjata kita i bas menuju tujun si iarapken. Jadi, kegeluhen anak-anak Tuhan jore i tengah kai pe situasi si jadi. Adi bahasa kami ka i bas paksa si genduari, ini senjata kita untuk terus melakukan suatu kreatif ras inovatif i bas ndalanken kegeluhen enda. Tapi dasar-dasar si enda harus bas konteks ia tutus, banci tetap terteki, hanya satu pondasi bas ia, hanya satu Tuhan, lanai si deban. Artina pengandalan hanya man Tuhan, bukan dirinya pun atau orang lain. tapi man Tuhan. E makana ia bersyukur. Aku menterjemahken si bersyukur bas kerina keberadanna, e maka la baginna labo buatna, bahasa ula rangap bas bahasa si enda ikataken kami, terjemahken kami si mampu mensyukuri. La kerina ibuati si la baginna e. E makana la kita pekulah-kulah. Ini sikap secara teknis yang harus kita lakukan i bas ndalani kegeluhenta i tengah situasi si genduari, guna menuju kegeluhen si jore ndai. Sebab kai? Adi i bas kitab Ulangen, bindu tah pasal 28 ayat 1 seh 14, ini menjadi hal yang disiapkan Tuhan. Pemere-pemere Tuhan nandangi kalak si tutus, kalak si setia. Apa yang dijanjikan Tuhan sebenarnya? Ulangen menjawab e bahan khotbahta bas wari sendah. Maka ikatakenna, itekankenna i jenda, menjadi bangsa si mbelin. Adi tutus kam, ikutkenndu Tuhan alu tutus, kam jadi bangsa si mbelin. Si peduaken, ipasu-pasuna kuta atau kota, bage ka pe ipasu-pasuna jumandu. Iberekenna ulih juma e, e maka ertuah bayak kam. Bage pe melala ulih jumandu e, ntah pe melala pagendu atau gandumndu. Sinuan-sinuanndu pe menghasilkan yang baik, janah ipasu-pasuna terus pendahinndu, bahkan keturunen enda pe ipasu-pasuna. E maka dikune pe lit musuh si bahkan menyerang kam, janjikenna i jenda, maka mulih atau talu musuh e. E maka ikatakenna, idemi Dibata lumbungndu. Ini poin-poin si lit i bas kitab Ulangen sebagai sada bentuk si isikapken Tuhan nandangi anak-anakNa si tetap ikutken Tuhan alu tutus ras setia. Tentu gambaren si enda me itarik kami i bas kerina keberadanta si genduari. Maka begitu besarnya hal yang disiapkan Tuhan man banta, hanya satu proses yang harus kita jalani. Adi e ateta sidatken, maka la lit dalan si deban nari. Hanya kita tutus, setia, erbintuas gia kita, tetapken kita ngataken, "Aku punya Allah yang luar biasa." Hanya ini kok kata kuncinya. Adi bage yakin dan percayalah, seiring ras perdalanen kesetianta e, i je ipepaler Tuhan erbage pemere. E maka invokasionta ndai ngerana, sanga medem e pe kita, di situ Tuhan berkarya mereken pasu-pasu. Semua itu berproses. E maka la banci kita, "Ye, sekalenda jore nari ninta kari rusur," simpetken kal si penalem gegeh beluhta. Mungkin banyak pengalaman hidup kita. Bapa nande senina ras turang, banci kari kita kecewa i bas si e. Waktuna genduari erpalasken bahan enda kita ngidah, maka Tuhan berkuasa i bas kerinana. Termasuk bas perjuangenta pe guna jore e, adi la kin Dibata, labo tuhu. Ia adalah sumber segalanya. Adi si nende rangkena ndai mulai bas kegeluhen, seh bas kerina rangken kegeluhen e, menuju ku bas kita sukses, menuju kita ku jore, menuju kita ku bas kiniulin, itu semuanya palasna nina hanya ikut patuh dan setia kepada Tuhan. E makana terjemahen si enda me ate kami ikonteksken bas kondisinta genduari. Banyak orang berpikir dan mungkin bertanya, "Aku mencoba setia kepada Tuhan. Kupala-palai kal, tapi uga makana bagenda keberadaan, pengalaman hidup, atau mungkin hal yang kuhadapi. Langa seh bage si kuarapken ras sura-surangku." Mungkin boleh-boleh saja i bas si kerina. Sekalenda Tuhan ngerana erpalasken katana man banta kerina. Maka Tuhan itu adalah Allah yang setia. Tetaplah kam setia, ras tutus saja, maka lihatlah karya Tuhan yang akan luar biasa. Sentabi kal man kam kerina, ban ibegi kami ndai momo, khusus bas pengumben enda kurang lebih 31 atau 32 ya yang dinyatakan positif atau terpapar virus COVID. Mungkin kam orang tua kami, tah turang senina kami, si radu ras pe kita ibadah i bas wari enda. Mungkin pertanyaan e ka pe begati banci turah i bas kam. Kenapa begini, Tuhan? Ras uga debana penungkunen-penungkunen i bas kam. Aku selama ini setia kop. Aku selama ini tutus kop. Berpengharapan aku lalap man Dibata. Ertotong aku lalap. Kenapa harus begini? Jadi ningku rusur, bukan karena persoalan kesetiaan kai bage man Dibata. Tapi ada ketika Tuhan memberi kesempatan e, jadi bagin si berekenNa man banta, tentu lit rancangan Tuhan si jadi e. Dan ingat dan percaya, rancangan Tuhan selalu baik dan damai sejahtera. E maka harapan bukan melemahkan kam i bas pengalamenndu genduari e, tapi membuat kam melihat kebaikan Tuhan i bas kerina si nialamindu i bas paksa enda. Enda marapken kami banci mengubah pemikirenta. E makana mungkin kita boleh sakit, tapi jangan pernah kita mengatakan enda dalam pengertin lanai keleng ate Tuhan man bangku. Tidak. Mungkin kita boleh terpuruk, adi ngerana kita kerna peningkatan ekonomi jemaat sekelenda, mungkin boleh saja ekonomita mungkin stuck atau diam atau bahkan turun. Atau bahkan gundari bagenda PPKM darurat enda melala ka harus tutup kerinana, ntah usahanta, ntah pendahinta kai kerinana. Adi bahasa kan keran rejeki e enggo tempa itutup man banta. Melala hal mungkin pertanyaanta. Tapi beranikah kita hari ini menjawab dengan iman? Alu mengataken makana Tuhan tetap peduli man bangku. Aku tetap akan tutus ersembah man Tuhan. Tetap aku berdoa, percaya bahwa Tuhan tetap ada, ya dan amin, Ia tetap memberkatiku. Ini proses. Dan kita bukan dituntut atau dijadikan menjadi anak Tuhan yang instan. Tapi bas proses e kam setia, maka lihatlah yang disiapkan Tuhan bagi kitab Ulangen ndai. IjadikenNa kam jadi bangsa si mbelin. Ipasu-pasuNa kerina geluhndu, jumandu, kerinana isikapken Tuhan yang terbaik. Mari, bapa nande, senina ras turang si ikelengi Tuhan. Minggu enda memang untuk meningkatkan ekonomi jemaat, tapi ekonomi e akan meningkat kalau kita atau mindsetta e tetap harus iubahken mulai dari yang paling mendasar, bahwa kerina itu adalah Tuhan yang memiliki. E maka andalken Tuhan bas kerina upaya-upaya kai pe si lakoken, maka kita akan masuk kepada anak-anak Tuhan si terus mensyukuri i bas kegeluhen enda. Adi enggo kegeluhenta i bas konteks syukur, bicara mungkin naktak pe iluh te si kataken bujur man Tuhan, maka dikune pe pagin, bicara enda ka si banci, apai nge enda man sampaten, enda ka man kelengen, enda ka si harus ibereken jadi persembahenndu, kerja ranindu, kai pe nina gereja, tentu bukan menjadi dasar kita, aku pe susah denga, aku pe mberat denga, aku pe latih kuakap ras si debanna. Bukan itu menjadi alasan kita. Kita akan katakan, "Puji Tuhan. Mungkin la gia bagi biasana, enda ngenca banci kubereken Tuhan." Itu respon syukur kita dengan mengamenkan pengakuan Tuhan ada dan tetap ada bersama dengan kita. Mari dage, style si enda me, gaya si enda me si biasaken untuk kondisi si genduari. Karena situasi enda menuntut kita mengubah kerina perilaku-perilakunta si ndube, ya, bagi si biasa siakap, ini kejadian atau situasi yang tidak biasa. Kondisi genduari enda, pandemi COVID-19 enda, mau tidak mau, suka tidak suka, akan membawa kita kepada suatu suasana atau situasi yang baru, yang mungkin masih asing bagi kita. Tapi bas kita beradaptasi dengan kondisi si bagenda dan selalu mengandalkan Tuhan, kita percaya, je ka pe Tuhan tetap menunjukkan kuasa keleng ateNa. Bagem arapen kami, bagem tentu si ipindoken man banta i bas wari sendah, mari komitmenken diri. Aku tetap menjadi anak tutus, erdahin alu tutus, ergiah-giah kita, dan ingat, bas kerina e aku punya Tuhan. janah percaya tupung medem e pe kari ipepalerna pemerena, keleng atena ras pasu-pasuna. Semangat enda me gelementa i bas wari e. Meningkat kerna pengertinta enda, sipahami lebih baik, maka yakinlah akan meningkat ka imun atau imunitas tubuhta, dan percayalah, maka meningkat ka pe kari ekonomi-ekonominta ku lebe wari enda, sebab Tuhan sumber segalanya. Tuhan si masu-masu kita. Amin. Ras kita ertoto. Terpuji Kam, Tuhan Dibata, keleng ateNdu arah kataNdu ialoken kami. Kam si pepankenca, guna banci jadi gelemen kami. Terlebih i tengah situasi enda, iajarindu kami jadi anak-anak Tuhan si tetap tutus, baik i bas erkiniteken bage pe erdahin. Sebab enda me identitas kami situhuna selaku anak-anakNdu. Gegeh kuasa Kesah Si Badia endalah tetap si ngerajai kami, i bas kami ndalanken kerina enda. Tetap sampati kami, Bapa. Bujur bas kerina kataNdu e, pepanken man kami, i bas sada gelar kami ertoto, Yesus Kristus, Tuhan, Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Asa bancina, mari ras kita kerina tedis. Raduken kerina kalak Kristen i bas kerina paksa ras ingan i doni enda, mari dage ras-ras kita ngakuken kinitekenta, ninta dage ras-ras mbelaskenca. Aku tek man Dibata Bapa, si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia. Tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sangana pemerintahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Perpulungen banci kam kundul. E maka seh me paksana siendesken persembahen pengataken bujurta man Dibata, rikutken kai si enggo iaturken runggun gerejanta. E maka i bas kita nehken persembahen e ersikap kita, janah iingetken Tuhan kita. Si jadi palas i bas kita nikapken persembahenta, Kolose 3 ayat 17 nina, "Dage ntah kai gia ibahanndu, subuk i bas ngerana ntah i bas perbahanen, bahan e i bas gelar Tuhan Jesus, janah ngataken bujur man Dibata Bapa arah Ia." I bas kita ngendesken persembahen pengataken bujurta man Dibata, mari ka dage sipuji Ia. Rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 420, siendeken kari ayat 1 ras 2, Asa Gegeh ras Kengasupen. Asa gegeh ras kengasupen kami nehken persembahen, endesken kami bandu Tuhan, alu dem keriahen. Ajari kami ngergaken talenta ras kiniliten, arah ukur ras perbahanen. pasu-pasuNdu, o Tuhan, kelengNdu igejapken kami, Kam kap si negu kami. Ajari kami ngergaken talenta ras kinilihken, arah ukur ras perbahanen Tuhan ipermuliaken. Perpulungen si ikelengi Tuhan, seh paksana kita bengket ku bas pertoton siapatta, bage pe si persada ras pertoton persembahenta. Mari dage sipebulat ukurta, ras kita ertoto, toto kita. O Tuhan Dibata, Bapa kami si ni Surga, terpujilah Kam, Tuhan, sebab nggejap kal kami kekelengenNdu tetap man kami. Tengah kerina situasi si jadi man kami, em iajarindu kami ras ipetandaken Kam tetap Kam man kami, maka kami mempunyai Allah yang luar biasa, si tetap negu-negu kegeluhen kami. E maka irespon kami si e, Tuhan, i bas kami ngataken bujur, bas kami ngaloken kataNdu, jenari bas kami pe banci berendu kesempaten nehken persembahen man Tuhan. E maka aloken Kam persembahen si enggo pepulung kami, gelah banci e pe kerina ipakeken sentudu ras peratenndu. Janah i bas pengakun maka kai si lit i bas kami Tuhan si merekenca, Kam ka pe si masu-masu si tading i bas kegeluhen kami, gelah kerina banci iaturken pe sentudu ras peratenndu. Bapa si ni Surga, i bas paksa enda ertoto kami kerna keberadaan anak-anakNdu i tengah-tengah perpulungen kami bas runggun kami GBKP Pengumben. Kam ngidah kerina kecibal kami, Tuhan. E maka arah pertoton kami tengah kondisi si genduari, sada kami, Tuhanlah si masu-masu i bas kerina anakNdu si enggo endesken dahin man bana, selaku pelayan khusus i tengah-tengah gerejaNdu, tengah-tengah runggun GBKP Pengumben khususna, baik pendeta kami, raduken ras keluarga, bage ka pe tentu pertua diaken kami kerina, raduken ras keluarga pe ia kerina, Tuhan. Termasuk pe orang tua kami si enggo emeritus, pertua diaken kami, raduken ras keluarga kerina. Ipasu-pasu Kam ia kerina, Tuhan. Selaku pelayan khusus si lit i tengah-tengah gerejaNdu, si tentu i bas kerina kondisi si genduari enda pe, ajar kami tetap persadaken i bas kerina rencana-rencana kiniulin pelayan, gelah alu bage, o Tuhan, tetap teridah kemulianNdu arah kerina dahin pelayan si enggo endesken Tuhan pe man kami. Jenari rakutNdu bas persadan si nteguh pe, raduken ras kerina pengurus-pengurus si lit i tengah-tengah runggun kami enda, baik e pengurus kategorial Mamre, Moria, Permata, KKR, bage pe orang tua kami Saitun. Gelahna raduken ras e ras runggun gereja, banci bersinergi i bas ngelakoken kerina bentuk kreatif ras inovatifna, i bas ngelakoken kerina pelayan-pelayan si lit i tengah-tengah runggun kami enda, terkhusus i tengah kondisi situasi pandemi COVID-19 enda. Jenari tentu pe kerina pengurus-pengurus, baik pengurus PJJ i bas kerina sektor si lit, Tuhan pe si masu-masu, gelah beradu ras-ras kerina, termasuk panitia-panitia pe si bereken dahin. Enda pe Tuhan bereken man bana tetap gegeh ras kepentaren, ngayuken, mengamenken dahin e penuruh Tuhan, jenari terus banci ilakokenna alu mehuli Kam si ipermuliaken. Bapa, bage pe ertoto kami i bas kerina kecibal anak-anakNdu i tengah-tengah runggun kami enda khususna, mulai i bas pelayan-pelayan gereja, i bas program kerja baik rutin, enda pe Tuhan si masu-masu, mulai kami mpersiapken guna pelaksanaan musyawarah sidi kami, bage ka pe, o Tuhan, i bas kerja rani kami, enda pe kerina i bas agenda kerja atau program kerja si enggo iaturken runggun gereja. Pasu-pasuNdu, Tuhan, gelah i bas paksana pelaksanan enda banci kerina mehuli. Si secara rutin baik PA-PA bage pe PJJ-PJJ, enda pe ipasu-pasuNdu ka, gelah banci ka pe ratur perdalanenna, tetap perpulungenNdu pe ingetken muat bagin. Bapa, ertoto pe kami i bas kerina kecibal perpulungenNdu. Tentu erbage nge enda si nialamina i bas paksa enda. Lit si bage ukur, tentu lit ka si la bage ukur. Lit tersehi pemindon, pingko-pingkona tentu lit ka nge enda si la. Lit ka pe si paksa genduari i bas perjuangen, i bas kerina kecibalna. Ibenai kami notoken kekelengen kami, orang tua kami, senina turang kami, si genduari terkhusus kal inyataken terpapar positif erkiteken virus COVID-19 enda i tengah-tengah runggun kami GBKP Pengumben enda. Endesken kami arah toto kami, Tuhan, emkapken kekelengen kami, piaken nande Tasya Surbakti, bage ka pe Chelsea beru Surbakti, Eunike beru Surbakti, pertua kami Bapa Rahel Sinulingga, Rahel Sinulingga, Kerin Sinulingga, diaken kami nande Gatra Singarimbun, naras Bapa Gatra Singarimbun, bage pe anak si kelengi tengah jabu Gatra Singarimbun, Kilda Singarimbun, naras Bapa Ruben Sebayang, Bapa Cika Tarigan, Bapa Saira Sinuraya, Bapa Arista Sinulingga, Nande Arista Sinulingga, Nande Oca, Oci Sembiring, Nora Nande Kimi Purba, Bapa Reta Maha, Nande Reta Maha, Harapen Sebayang, Bapa Ruben Ginting, Nande Ruben Ginting, Bapa Debri Tarigan, Nande Debri Tarigan, Matius Tarigan, Bapa Panya Maha, Nande Panya Maha, Kristina Sebayang, Nande Ita Sitepu, Alen Sembiring, bage pe Bapa Jepier Sinuraya ras Edward Perangin-angin. I bas gelar Tuhan Yesus, Kam ngidah kerina situasi si jadi man kekelengen kami enda, Bapa. I bas paksa ia berjuang, baik ia mungkin lit si rumah sakit atau mungkin isolasi mandiri i rumah. Tapi tek kami, Bapa, Kam erkuasa man bana kerina. Gelahna situasi si bagenda rupa pe la kote ia, tapi tehna Tuhan nampati ia. E maka spirit keriahen si e, gegeh si e, jadi asamna seh banci menangken ia, naik daya tahan tubuhna, seh i bas waktuna pagi, kune ilakoken tes, apakah swab atau mungkin PCR, enda pe kerina pengarapen toto kami, banci ulihna negatif, sehat kekelengen kami enda kerina. Tek kami Bapa kuasaNdu jadi, sampati temani, i bas gelar Tuhan Yesus, ipepalem ia i bas kuasa keleng ateNdu. Bage ka pe tole kami notoken kerna kekelengen kami senina turang kami, si aloken kami berita lit i bas keadaan duka, erceda ate, enda pe endesken kami arah toto kami, Bapa. Secara khusus, i bas kami notoken kekelengen kami Arpen Sebayang, i ja i bas piga-piga waktu si enggo lepas, 28 Juni, nande tengah jabu tah pe ndehara kekelengen kami enda, enda ngadap man Tuhan. Tuhu Bapa, i bas si kote kekelengen kami berduka ia, bage pe tentu kami. E maka endesken kami arah pertoton siapat kami enda kekelengen kami, keluarga Arpen Sebayang enda. Gelah Kam ka tetap si mereken pengapul si tuhu-tuhu. Gelah i bas kerina enda Bapa, ia hanya mengandalken Tuhan ka, janah ia tetap banci bangkit, hadapi ndalani kegeluhen enda, janah idahna kerina kiniulin Tuhan pe tetap, gia kote ceda ate pe ia. E makana la ia sisada, tapi uga kami banci saling menopang guna mpegegehi kekelengen kami enda. Tuhan si masu-masu. Bage pe i bas Nini Tigan Henni Enda pe aloken kami rita kerna kekelengen kami tah pe orang tua kami enda si enggo ngadap man Tuhan. Enda pe endesken kami keluarga kami, keluarga Nande Heni Tarigan beru Bangun ku bas tanNdu, gelah banci pe, o Tuhan, tetap megegeh terapul keluarga enda, gelah alu bage, o Tuhan, gia orang tua kami Tigan Heni enda enggo lanai ras kami, tapi tek kal kami keluarga tetap itemaniNdu, janah ipegegehiNdu ras iapuliNdu pe alu kuasa keleng ateNdu. Mindo kal kami, Tuhan, min i ja pe keluarga kami enda paksa enda, tapi Tuhan tetap ngarak-ngarak nemani ras pe si mpegegehi ia. Bapa kami i bas Kristus Yesus Tuhan kami, tentu melala denga hal si dihadapi perpulungenNdu i bas kerina situasi si ialami i bas paksa enda. Tapi tek kami, Bapa, keleng ate Tuhan tetaplah man bana, janah mari tetap sampati ia. Bahkan mungkin si genduari i bas keadaan kurang kesehatenna, bahkan mungkin situasi perukuren kami kerina anak-anakNdu i bas PPKM darurat si terjadi paksa enda. Tuhan, pegegehi kami, sampati kami kerina, gelah tetap kami ndalani kegeluhen enda alu tetap lit nilai-nilai optimis semangat, janah mungkin banci jadi turah karun ate, tapi i balik si pe kerina iamenken kami Tuhan la pernah nadingken kami. Ajar kami tetap, Bapa, ndalani kegeluhen si e. E makana arah pertoton siapat kami pe paksa enda. I bas kekelengen kami senina turang kami, si mungkin tersehi bagi si arapken seh sura-sura. Tambahken Tuhan keriahen ukur, ingetken ia keleng ateNdu, enda pe ipasu-pasuNdu ka. Si berulang tahun i bas minggu si lewat bage pe i bas minggu enda, baik ketubuhen ntah pe perjabun, Tuhan si masu-masu, gelahna banci pe i bas pertambahen umurna, tambah kepentaren gegehna, ingetenna kerna uga belinna keleng ate Tuhan pe man bana. Alu bage Bapa, malem pe atena i bas kekelengenNdu ka. Jenari nandangi anak-anakNdu kerina, si enggo bereNdu kesempaten i bas minggu enda, i bas ia nehken persembahen, baik e i bas bentuk pengataken bujur, persembahen persepuluhen, pasu-pasuNdu ia kerina Bapa. Gelah kerna kai si enggo endeskenna, nambah-nambahi kemalemen ate ras kuh simpar keriahen pasu-pasuNdu e ku bas kegeluhenna pe kerina. Tuhan Yesus si masu-masu. Bujur Tuhan, i bas kerina si banci ipindoken kami arah pertoton siapat kami. Endesken kami tetap geluh kami ku bas tanNdu, Tuhan si masu-masu, Tuhan si ngkelengi. Tek kal kami bersama Tuhan, kami akan lalui perjalanan hidup i tengah kondisi pandemi si bagenda rupa. Sebab tek kal kami, Tuhan la pernah nadingken kami. Terpujilah Kam Bapa, genduari seh rasa lalap, i bas sada gelar endesken kami toto kami siapat kami, Yesus Kristus, Tuhan Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Sabancina mari ras kita kerina tedis. E maka mari dage sibengketi perpadanen man Dibata alu responsori. Turang ras senina, Dibata enggo ngelengkapi kita alu pemeteh ras kepentaren, gelah simpar rejeki ras kemalemen ate arah pendahinta. Ngena ate Dibata kalak si nggeluh alu bujur, adil ras tutus i bas ndahiken dahinna. Dibata nuruh kita gelah nggeluh sisampat-sampaten, sabap rutang kap si megegeh nampati si kurang megegeh. Mari dage ras-ras ka kita rende guna pepaguhi padan kita i bas kegeluhenta enda, i bas kita ndalanisa, e maka sipindo ka Tuhan nampati kita ras pengakunta. Mari sipuji Ia, rende kita bas Kitab Ende-endenta nomor 354, siendeken kari ayat 1 ras 2, Kam si Mbelin. Si niajari Tuhanta Yesus Kristus, e me pertoton Tuhan, ninta dage ras-ras mbelaskenca. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda, alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian, si ndekah-ndekahna. Amin. Bengketilah kegeluhenndu si tep-tep wari, dalankenlah Kata Dibata si ibegindu i bas wari enda. Jadilah perkakas Dibata si maba kinulin man doni enda, guna mpegegehi kam, aloken kamlah pasu-pasu idur Dibata nari. Dibata sumbul kemalemen ate elah si ncukupi keperlunndu, guna ndalanken si sentudu ras peratenNa. Janah Dibatalah erdahin i bas kam arah Yesus Kristus, gelah kam ngelakoken kai si ngena ateNa. Man Kristuslah kemulian seh rasa lalap. Amin. Tinta godung alu mehuli, gundari ras kita ertoto sekali nari, ras kita ertoto. Bujur Tuhan, kebaktin wari Minggu enda enggo erdalan alu mehuli. Bujur Tuhan, ertoto kami, khusus man pandita kami si melayani i bas wari enda, Pendeta Simanungkalit. Pasu-pasu pendeta kami enda, Tuhan, bage pe Nora ras keluarga, tetap sehat, ras tetap ipasu-pasu Tuhan i bas pelayanenna kelube enda. Ertoto pe kami, Tuhan, kerna pandita kami, bage pe kerina serayan Tuhan, bage pe serayan Tuhan si melayani i bas wari enda, bage pe tim multimedia si enggo melayani wari enda enggo erdalan alu mehuli. Bujur Tuhan, i bas pelayanan wari enda, enggo Kam hadir i bas kami kerina, Tuhan. Pasu-pasu kerina kami, Tuhan, jemaat Pengumben, tetap sehat, ras tetap erpengarapen man bandu saja. Banci kami beraktivitas sesuai prokes kesehatan. I bas gelar Tuhanta Yesus Kristus, enggo kami ertoto, i bas Dibata si masu-masu kita kerina. Amin. I bas gelar runggun gereja, bage pe pandita, ras jemaat Pengumben, kataken kami bujur man Pendeta Simanungkalit si enggo melayani kami i bas wari enda. Dibata si masu-masu kam, Pendeta, sehat-sehat selalu, bage pe ras Nora ras keluarga. Man banta kerina perpulungen Tuhan, selamat hari Minggu. Tetap sehat, tetap semangat. Dibata si masu-masu kita kerina. Bujur melala, Tuhan memberkati. Man bandu andiko banci sampatindu gelah kita erfoto bersama ras pendeta. Bujur. Minta dibukakan gambarnya, videonya. Semua ada. Ya, man banta kerina banci ersikap kita gelah kita erfoto ras pendeta. Andiko? Masih ada yang menutup gambar, ya, videonya. Mohon dibuka, bilang. Banci sibuka videota gelah erfoto kita ras Pendeta Simanungkalit. Ya, andiko enggo banci erfoto kita? Oke, slide pertama dihitung kami. Sada, dua, telu. Slide berikutnya, tetap bergaya. Hitungan satu, dua, tiga. Oke, yang kedua gaya bebas. Senyum kita semua. Hitungan ketiga. Satu, dua, tiga. Sekali nari. Sini lihat dulu. Senyum, satu, dua, tiga. Bujur. Ya. Bujur, Pendeta. Selamat hari Minggu. Melala man bandu kami kerina. Tuhan si masu-masu kita ya. Bujur. Bujur, Pendeta. Bujur, melala Sina. Ya, bujur, nah. Pendeta. Sabtu Minggu. Oke, izin leave ya. Ya, bujur, Pendeta. Bujur. Oke. Ya, bujur, bujur. Tuhan berkati. Itunya.